Fasìn un zûc. Cjalait cheste imagjin, fruts, e provait a rispuindi in 5 seconts. Cuale stagjon ise rapresentade tal cuadrât in alt a man drete? In alt a man drete e je la stagjon dal Istât. Cumò disêtmi cuale stagjon ise rapresentade in bas a man çampe? In bas a man çampe e je la stagjon dal Autun. Cuale stagjon ise rapresentade in bas a man drete? L'Invier, brâfs! Ce stagjon mancje ancjemò? Chê in alt a man çampe e je la stagjon de Primevere. Bravonons, fruts! Disêt cun me i nons des stagjons che o viodês achì. Pronts? Invier, Autun o Sierade, Istât, Primevere o Vierte. Dilunc dal an lis stagjons che o vivìn a son però ta chest ordin: Invier, Primevere o Vierte, Istât, Autun o Sierade.